już? Witam was i zapraszam na kolejny poradnik. Instrukcja prawidłowego mycia rąk. Ich mycie nie będę tracił, więc już po minucie zapomniałam. Dobra, już trudno. Bierzemy mydełko, najlepiej to bardziej pachnące. Tak więc pamiętajcie, jak macie brudne ręce, to je umyjcie. Najpierw tak, o dłoń. No oczywiście większość ludzi to tak i już. Nie. Potem pomiędzy palcami. Pamiętajcie, co najmniej 5 ruchów. Potem tutaj. Tak. Większość ludzi zapomina. Na razie widziałem, że kogoś takiego nie ma. Tak. Trudno. O. Kciuki. Już kciuki, tak? Nie wiem. Tak. Tylko nóżki palców. I zobaczcie, nawet dłużej od czasu mieliśmy. I teraz po prostu spłukujemy. Ding, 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 ding. Tak, i mamy czyste ręce. I teraz możemy je umyć. Znaczy wytrzeć. Do widzenia.